Amañ 'ranket dont mamm da Ya, ya. da glevet ar re-mañ ivez. Ya, ya. Bon, Marie amañ zo bet Joniket ivez pe e Bro-Saoz pa 30 vloaz. E gwaz a deus graet daou da gantañ kant. Ya. Hag Marie deus graet an 30 vloaz e Bro-Saoz. Setu an da gontañ deomp penaos e deus fritet patatez hag oignon d'an dud. Oh, patatez. Ah, ya. Evel-just. Ben ya. Bon, bremañ peus nemet kontañ adarre moaien da boziñ questionoù din. Ya. Deuet da Bro-Saoz e... Amañ, mi, amañ, da remañ da glevet. Non, amañ, amañ, amañ. Ya. Aïe, bon, ket ar micro. Ba gwaz a zo aet evit ar wech kentañ e 1900 bloaz hag hanter-kant, goude e gouje. Ouais. Setu peogwir da Bro-Saoz ne c'houie ket ar, ne c'houie ket ar ger galleg, hañ. Tamm ebet. Setu n'eus ranket en em zebrouilhiñ. Oa ket aes evel-just ar ar c'homerz, hañ. Poan a zo bet. Ha goude-se, ur wech graet ar ur wech graet ar pratikoù, gouzout a rit petra eo ar pratikoù, ar klianted kwa ma karit. Goude-se e e c'heller mont e vez sur da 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 verzañ kar fidel int kwa me 'ouzon ket penaos lavar an dra e brezhoneg. Ah ya ya, pa vez komañset unan bennak da a-wechoù e teue. C'hwi a rea war velo da vezañ o c'houlenn? Va gwaz ya a zo a zo komañset gant ar velo. Gant ar velo, karget ha goude-se 'neus prenet un oto. Ya. Ha petra oa micher ar merc'hed neuze? Petra oa labour ar merc'hed? Ar merc'hed, me zo bet, me a chome, penn da gomañsamant e chomen da bakañ. Ha da brenañ, da ober ar c'homisionoù, da ober ar boued, walc'hiñ an dilhad. Ah ya. Ah nann. Oula! Ar gwaz a yoa. Ah nann. Amañ ya, amañ ar gêr ya. Mais aon nann. Nann nann. Pet lur oignon eus e prenet diganeomp? Saozneg, penaos 'teus desket saozneg? Ha me 'meus bet chañs, me 'moa desket anezhañ da skol da gomañs amañ. Me pounner daoun ar wech evit ar wech kentañ memes tra. Ouh ai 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 ai, ne gomprenan ket kalz. Goude-se e ranker en em habituiñ kwa hein. Da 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 baran ganto ya. Ah nann ne voyen. Me 'meus soñj ar wech kentañ anezhañ da e-barzh en ispisiri da brenañ te. Prenañ te. Hag em boa lavaret please evel-just ivez, met 'moa ket lavaret mat. N'oa komprenet pizh, diskouezet ar diskouezet ar ar c'haset ar pizh din. Allez, bon, ben. Ma komañsen mat an traoù, ya. Ah, ben, goude-se, oan oan ket ken ken lenn. Lenn e vez ar gomañsamant memes tra. Hag evit kontañ en arc'hant anglais penaos ho peus graet? Oh, bon, an dra de buan, hein. Kar me 'meus bet anavezet an arc'hant kozh e Bro-Saoz ivez. E yoa 12 pence d'ober shilling ha goude-se 20 shilling d'ober el lur. Ha pe deuet ar sistem metrik goude-se kwa hein. Me yoa kollet me a moa soñj ouzh an arc'hant kozh kwa. Ha me hag a vez bet poan c'hell em abitu. Ha koulskoude a oa aes peogwir e oa kant pence d'ober al lur. Ha memes tra e oan chomet. Ha bezh c'hour en Turki e kontant eo an arc'hant e lur. Ah ya, Donc amañ. ils ont quelque chose de la Bretagne. Ya, ya. La Bretagne. Ben oui, la lur de la France. Ah ben non. E, e bep seurt tiez e vez e Lerzhañ quoi. Hag penaos pegement a lurioù ez eo oignon kemeret 'ba an tiez? Kar e bren evit ar bloaz. Da gomañsamant, va gwaz a base ur wech ar miz. Bep miz e komeren. N'eo ket evel lakaat eus ar patatez. Ha tout an oignon hag ar paket, hein. Berzhemp ket. Dre bouez, dre bouez. An ognon e Bro-Saoz, penaos e vez kaset? Ah, me 'meus, meus, meus da gomañsamant tout e yoa bigi de wall. Lien. Lien, ya. Da gomañsamant, me 'meus ket anavezet an dra evel-just, hein. Ha goude-se e teue des cargos. Setu e kargem etre, etre mer a gompagnunezh quoi. Hein. Hag se e Bro-Saoz, lies a vatimant da, da Portsmouth. Setu tout ar Johniged en doa lodenn e-barzh e teue eno da, da goumeret anezho quoi. Hag e pelec'h eh eer da gousket ha da zebriñ ha dont d'an otel? Ah, oh, ne vije bet drebet tout an arc'hant. Ez eomp ket eno da, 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 da ober touristed, hein? Ya. Nann. Eh, ba, Nanga? Peus ket an ognon? Ni, me 'meus ket anavezet an dra-se, ha me alies a-walc'h ya ar Johniged a yoa e-barzh toulloù dister ganeomp. Nann, me 'meus ket bet anavezet an dra-se, hein. Me 'meus anavezet er gambr memes hag er gwele. O doa ket ar gweleoù, nann an tra ebet, hein. Ha mui anezho, kousket war ar c'holo pe war... Ah ya, ya. Ho poan zo bet, hein? Ah ya! E-pad ma vehe e vec'h an ognon, petra reant da c'houde e-pad ar bloavezh, petra reant biz labour? Ah ba, ba boaz az ea da miz Gouere betek Nedeleg kwa, da Nedeleg deuet er gêr, ha goude-se e vez ar brikoli. Setu e vez labouret e ti Laouig Karo e Kastell, ma anavezit. Setu voilà. Parce que certains allaient au betterave. Ah, lod a yoa war ar sug ya. Ya. Ah ya, An ar sug a yoa daou tri miz. Ya, ar Bro-Saoz e yoa pemp c'hwec'h miz. Lod a chome pelloc'h eget an dra, betek Pask. Ya. Daoust hag e veze marc'hatet ivez gant ar pratikoù? Goulenne Oh, pas kalz. Nann. Nann. Priz war priz. Ya. Nann, Ya, pas ya. koll amzer. Oh ya, oh ya. Non, non, n'on ket... non. Tud Bro-Saoz a zreb kalz muioc'h a ognon eget war dro-mañ. Nann, marteze ne Petra reont ganto? marteze ne zrebront ket muioc'h, met ar re n'eus tañvedomp re-ni hag anezho kalz gwelloc'h. Ha perak a vont gwelloc'h flammañ en sukr Ah, blaz ar sukr pe... Anavezet int, hein? Anavezet int, n'int ket... Ya, ya. Ah, ya. Zo blaz mat. Ya, blaz mat, c'hwezh mat pa vez ar... Oh, ya, ket eo, ket eo. Ha poazhañ buan a reont ivez, poazhañ buan. Ya. Ah ya, ar re anavez anezho, hein. Evito, evito eo aour o mougnon ganin. Aour, ah ya. Hervez oa deuet da noz e veze gavet ar vaouez d'ar red. Oh, emezi, moaien zo da gaout ar, ar, ar pakad ognon, me zo pedet da vont d'ar eured aour. Ah, ya, ya, ya. Setu ar c'hiz ganto e yoa da, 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 da reiñ un dra bennak liv an aour. Ah. Setu e kavet an ognon a doa liv an aour. Hag se an dra yoa an enor d'omp. Ya, evel-just. Oh ya, memes choujoù mat eus Bro-Saoz. Hein. Ya. Oh ya. Oranez Bro-Saoz a zebr ognon ivez? Oh, prevet, n'eus ket, n'on ket bet eno. Non, ni, ni ez eo amañ er sud e Poul. Hag c'hwi a gaoze atav anglais? Ya, saozneg, oh ya, ya. Hag e kendalc'han da, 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 da gaozeal anezhan, kar bremañ pad ar vakañsoù e yoa ket, met en-dal ez an ur wech ar sizhun da gaozeal brezhoneg. Non, ma, saozneg, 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 saozneg. Ya. Vit evit dalc'her anezhan kwa. Ah ya, hag eo plijadur, e plijadur deu. Ah ya, ar bugale a ya, ar bated zo bet 'pad ar vakañsoù ya. Hag an dra-se evito eo zo bet... Ah ya. Me ouie ar pet skrivañ mestral e lang a... Me, me deo peogwir on bet e Ah, ya, skol, skol, memes desket ah, er ya. skol. Me, a-gozh. Oh, va zad-kaer a lenne mat ha hep bezañ desket james. Il avait appris tout le temps. Ya, ya, met me... Evit prenañ an ognon neuze, penaos e veze graet da gaout ognon mat amañ e bro Rosko, e veze prenet an ognon gant an jouniged. Ya. Penaos e veze graet neuze mont war ar maez da glask. Ya, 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 ya. An dra-se a labour ar merc'hed ivez pa chom en aze. Mont da brenañ ognon peogwir e vez karget hervez ar miz. Setu... Ah ya, oui. Ha gwriat anezho. Ya, ya. Oh ya, labour eo. Ar goñversanted da an noz hag ar gwelloc'h kas gounid an devezh d'an ti-bank, kuitez da zisachañ laeron evel-just. Ah. Penaos e veze graet gant ar Joniged, goude pevar miz memestra e oa ur emichañs evito e oa e oa rountoc'h ar yalc'h. Ya, met d'ar bank, ya. Ya, oh ya, vez ket dalc'het, vez ket dalc'het ar... E peseurt bank neuze? Bank e Bro-Saoz? Merc'hed ar chekoù. A oa bet peñse an Hilda, edo o arc'hant ganto hag an hini o bihan. Ah nann, oa ket oa. Hag ar saoz a varie d'ar post, piv oa leun a arc'hant ganto. Hag e vez ket an arc'hant a vez lakaet er bank hag e teue amañ goude-se en ar bank ivez kwa. Hag an arc'hant-se, du-mañ oa bet se, e vez ket touchet betek ar fin ar sezon. Ah me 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 n'on ket aet 'pad ma 'z eus ar bugale bihan. Ah nann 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 goude-se. An daou bloavezh kentañ oan dimezet a oa bet ivez. Goude-se nann gant ar vugale n'on ket aet. Hag e spered, spered an dud aon, penaos 'peus kavet peseurt spered oa gant an dud kwa, tud Bro-Saoz. Parce que oant tud plijus da zaremprediñ pe pe mod all pe ket kwa, penaos 'peus kavet an dud. Na me a n'eus nemet me a zalc'h soñjoù mat bep sul e vez pedet un tu bennak da vont da zebriñ. Bep sul. Ah ya. Ha neuze e-lec'h ma 'z aet o chom, lec'h ma 'z aet Vas-y, ketav, ketav. Bon, ah, me glev ar c'hlav. Edo kloer. E-barzh ar ru ma 'z edomp o chom, tout an dud anaveze evel-just, ha pa en gavemp asambles kwa. Piv, da belec'h mont da evañ kafe, da evañ te, tout an dud a vez o pediñ ac'hanomp. Ah ya. Sympathique, dis donc. Ne ya ket a urzhier da lesker an oto 'barzh ar ru, setu int-i o devez plas dirak o zi kwa. Ah ya. Setu e lavaran deoc'h, ya ya lakit lakit ho oto amañ. An ket Se e oa an oto ya kichen ar vagajenn ivez. Oh ya gant an dra-se. Parce que vez boan. Ur wech on pedet ya da vont da neuredoù. A oamp pedet. Hag e oa ket lavaret deomp un dra bet da pelec'h edo petra evit petra oamp pedet. Hag e oamp lakaet da dostañ d'ar re a yoa o eured. Da dostañ dezho. Hag evit komañs eus lavaret deomp sevel hag omp bet prezantet da dout an dud. Lavaret ar re-mañ eo fin ar re a verzhonion deomp. Ya. Ya, brav. Ya, memes tra choujoù. Choujoù mat. Ah, me, me gavan o chentil ha lod a lavar droug diouto, me, me non, ne c'hellan ket lavaret. Oh, feiz, ya, ya, ma fin, me 'meus gwelet nemet tu vat. Ya. Ha penaos 'ba bremañ neuze 'vo deuet ar Brexit? Ah, me 'ouzen ket. An dra-se a zo... Ah, mais an arc'hant n'eo ket. Non, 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 ma fin, ni bremañ, ni zo echu amzer. Mais elle, bien sûr, Ya, ya, bet ez eus lod hag a za. Ben, ar petra ar cheñch a zo fall, quoi. Ah, ya, ar cheñch zo diskennet, hein. E-kichen ar releg oa meur a familh a doa prenet tiez. Ha bremañ emaint e vec'h ar Ya, fe. Ah, me, ar Saozon a zo tud de business, vez graet anezho war ar business. Hein. Pa vez mar mat e predan, goude-se e verzh adarre. Ah, ya, ya, ne sellont ket evit cheñch ti, cheñch bro, ah, non, non. Lec'h ma maramata ez int, goude-se e verzhint pa o... Ah, ya. Ah, ya. Bon. Ben, merci. Merci. Merci Edith.